Lai hi Centenary Building, EFCI. Hi hi. An ta chu Mualveng kan tlung an ta hi. Ka lo vlog vat naw a nih. Hi va hi Methodist hai biekin an ti chu hi hi ni. Chu chun saw va saw ICI biekin. Kha lei khan hieng lai tak hi chu biekin colony ni. EFCI biekin. Upside. Lai hi a lum an ti ta la, an la chawl an insak hmel hai zuk sawm ei tih. Sawm hmel, sorry, thei ti lo. A boruok an nem si, tlangpui an hoi bawk si, ti tak chu tu tak hi chu boruok an hoi naw, an tlem hle ni. A tlangpui chun hoi a, boruok chun ṭeng a nih. Ka ngai tiu le. Kan Zo dai thlifim hung thang tan char ni. Tuin Zo dai thlifim hung thang tan mek a, kan zuk feel mek a nih. Lampui khawm hieng hi a nih. Maw, Senvon khawpui hi. Hi, Senvon-a kan headmaster pa hai, Rolawm hai in, kan naupang saw pa pa an mi chei a, an mi enkawl ding ka ti hi. An rose par khawm hi kan naupang laia mi indawn a, a lo um char char a, mak khawp el a, a lo indawn thar mani chu ka hriet nawh. Kan naupang lai hi parte hi kan school ṭin zatin kan en hlak a hi rose par. Hi va parte hi ni hi ti. Rose par hi Asia kan kai lai. Lai hi Kawn veng lai. Mual veng le Lungtau veng. Inrina Kawn veng. Hi kan naupang lai chu hi va thil an zawrna hi ka pu Tlanglawm hai in a ni a. Chun hi va hi. Tawl nasa ta lu. Hi hi Pu SK hai in a na. Hi hi kan naupang laia mi chu chun khi va khi Pu Saia a in a na. Hienghai pathum hin dawrpui deu deu an nei hlak a. Christmas lai kan thuomhnaw ding po po kan inchawk hlak a nih. Hi dawr hai pathum hin kan dit a um hma kha chu kan inlawn char char a, Christmas thuomhnaw kan nei ve hlak a nih. Hi va hi. An thil zawr ei zuk en ding a nih. Hi va hi thil an lo zawr a nih. Senvon Bazar ni awm tak. Kan hung nawk an ta pi. Vel masak, kan hung masak khan, ka sa ngai ringin. Tui dam di hai di tiap tiap, tiap tiap. Nangni bai khawlai inthawka hung am? Mizoram maw? Kan fe tung nawk mek a nih. Hi tieng khawm hi lam fe suk theina na. Hi vai khi Jubilee. Lai khawm hin an lo zawr a nih. Senvon hi bazar ding nei hai sien la chu i ngaidam hi an inṭhungpui thei ding a na, bazar ding an la nei naw ni Senvon. Chainsaw ta ban zawr. Thil zawr. Hi Burma product, Myanmar product deu vong a nih. Nail cutter hing tira min tho. Ṭha ve tho dim chu maw. Nail cutter pui pui maw ni i na khum i nei tan. Tuikhur zuk en ei tih. Tui a tlawm khawp el. So, bus a put tar tar ni sa, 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 sa. Building kan engkim. Nal khawp el an in. Design. Rongai nauhai. Post pek ro. Inga hi an sawl nghal ni awm tak a nih. Te chu za per zo naw, 80 ba. 80 a per vawt vawt. Hi va hi SG biekin a na. Chapal ang khawm an zo. Oh, chapal ang khawm an. Thingpui hotel ang bak a. Oh, kha ang dawn pek ei tiu. Sophia chapal ang khawm a um an. Oh. An smart sushi vai nal de. Satpanan bazar tum. Bazar hnuoi an ti khawp a. Banaya khang hi paisa nuoi thum vel a chawi a hi hmang zo vong an ta. Bazar na. Kan hung dawn de, kan hung dawn de, lung. Nuoi thum chu tlawm taluo. Ei bazar khawp naw ni. Lak te nuoi thum. Hi va hi building in. Mawi khawp a. Ha? Kha an post kha, kha, oh. Oh. Iem a hming, iem a hming? Ha? An post a nih. Na lo ne. Oh, va dawn ro, artui khawm va. Sa khawm, one day miss. Kan tang si kan keng ding lem. Dai Himalaya. Dai Himalaya, ka fe na na um thei ni chu lawm, lawm. Server UPC hai. Hotel an lo siem ang hi, Dubai Bay. Jehovan mi ka dawng a tin lau em ai. Dai bala se mo um dor. Party hai ko in dom naw. Ei pu khi. Ei pu te khi. Vum, vum, sweet wings. Hi lai hi Lungṭau Veng. Hi va hi Lalhmingṭan hai in a ni chu. Ngai hi Lungṭau Veng chu ni. Hi ka pu hai in a nih. Changkang ngei ni, kawr khawm a siem thei ni. Ro hi ka pute a sen hoi a ku hi kawr a siem a nih. Siem kawr te kin mawi siem in. Chibai ti hung ra. Zani ka pute le ka. Dok anung khai sik le ko. Kom ku vain dun na mo ku in chu tam lam. Kom ku va. An zawr ching hle ni. Chinai kham. Thak. Ei mu lo ta bo. Kom ku va kan dun. Hi vai pahni hi Senvon la hmu lo an na, kan fangpui a nih. Pui an ti ta lo a, hin inṭhung tawp a nih. An lawn pei ta naw. Lawn pei ta naw. An za per in za per zo ta naw bawk. Sabri ta per tan. Senvon khu kan hang thlirpui ding a nih. Khi va indawk tat khi. EAC biek in. EAC Vengsak biek in. Tam dawr, lak a tam. Dawr le biek in kun zat. United Pentecostal Church of Mizoram, UPC Mizoram hai biek in. Lai hi Senvon in lang thei na. Na chun lang suk suk ma. Senvon la hmu ngai naw hai khan. Saw va khom saw. Hi lai khom hi. Building inpui deu an lang, an bawlna lai kha hi lai hi na. Chun hieng saw khawthar kan ti hlak a. Hi va hi sap intlang. Khi lai khi PMS High School building lai hai kha khing lai khi na. Lai khi. Pahni ti hi bawk le, saw bawk le, saw va bawk le. Khu ting ang khu Sophia le zani kan lo fiam ang te kan chu. Kan ti hai in an lang le le. Ti zo ta naw. Hi po hi Senvon-a fe ESC biek in Vengsak Vengthar. Ti ngai ti Vengthar an lo ti naw, kan naupa na chu Lungtau Veng a ni vang, Pem Veng a na. Tu chu Vengthar an lo ti nawk a. Hi hi Senvon a na. Khu va khu inlang tet khu. Dovakot. Hi hi Senvon a tlang lai an lang sei thei dan tak. Hi bak hin chu a thei naw a. A khu um dan hi tlang pathum kara um an na. A A tlang kar hai po hi in an lang naw pei, a tlang hmawr tienga mi po hin lang an ni la. Hi kan piengna ram lo ni ve la. Senvona kan naupang sung po po a kan hun hmang vena lo ni a. Tun chu keini khawm Churachandpur tieng kan hung umsan ta leiin. Hei chu fe chun chu kan naupang lai, kan naupang lai ti kha hung ṭul ve pei ta. San chu naupang lai a i se lienna khawm ni sien la. Puitling hnunga chu hei um ve ta naw leiin. Kum 14 dan a dam kan zu fe ve ṭawk ta hlak an lei khan. Vawisun hi February date 1 a ni a, 2025. Hi lo inchik ei ta. 2025-a February ni 1-a hin Senvon khuo hi ang a ni chun chu kum tam tak hnunga Pathien zara la dam chun vlog ni la um nawk an le hei compare dinga ngai ei tih. Ang ta pen a man thin show na so. Maw. Idea nei tawp. Tar tar hai. Senvon khuo an lang lien theina tak a nih hi lai hi. Pakhat lo in selfie mek lai san. Lai. Hi tieng a letling tieng hi, hi tieng pang letling tieng hi. Saw tieng, saw tieng a letling tieng, hi tieng pang. An lang zo naw ni Senvon. Chun khi lai khi rest camp tlang an ti a, sap in tlang. Senvon hi population hi hriet chieng chi a ni naw a, tu tak lem hin chu in 500 vel anga hisap an nih. Mawi khawp el. Tieng hi Hnahthial bawk tieng a ni chu. Let's go. Khu vai khu kan chief guest hai an nih. A hmasa tak khu Thangṭhatling a na. MLA candidate nu. An hung tak khu Ngursanglur a nih. A hnunga pa hi Sanglur a na, hi pa hi an nu na. Hi ma Sanglur hi mi. An hnung tak hi Remsim nu ni. Nunghak single mai ti chu Remsim an ti tlangpui reng an naw. Hi renovate harsa met ta hai hi. Senvon AG School ni hlak. Kan kai lai chu sawng a na. Sawng a inthawkin saw va lam kung, kung le theihai kung a sawn kan kai thei hlak a. Student kha 500 vel kan ni hlak a, FKC hai le kan inkawp hlak a, RPC inkhat hai le. Hi hi school hi kei a inthawka hnuoi tieng po kan kai a, ka sanghai le. Ka sanghai le kan ta ding chun kan kuchupui school tina. First position, first division hi kan lak hlak a. Hi hi taka inthawk hin kan naupang lai kan lo hung sei len ve ni ti chu. Headmaster Pa Rolawm ning a ta chun, Ko David teacher ning a ta chun, Pu Varommawi, ka pute Lungawi chun, Sir Remruot chun, Sir Samu chun, Sir Lalditsang, Madam Jarzo ti hai kha, kha ngai kha kan madam hai le kan sir hai an ni a. Taka hin an mi lo ching ve hlak a, hi a sawng an lo ṭhi ta. A danger deu ta ma ding naupang khawm hi. An inhnel ang hin kan school kai lai chu kan inhnel ve hlak a nih. Hi hna thil bawk a um a na. Kan naupang lai hin lekha kan thiem thei ni aw, mi lo hmusit ṭhang der. Hi hin first position, first division kan lak naw chun chu kan unau ka pa hin hmawl le mi lo nghak hlak a nih veranda. Mi ruk chu pakhat khawm hlap ding nei lovin kan sie hlak a. A lawm thei em em a. Hi hin kan tlan phei a hin. Hi lam a na saw tieng, Lailak tieng. Sana ka hi min bun tir tel tel a, ka pan ka sanghai. Bikin sanghai an lo fe hmasa, kei hi in kaltu le in khartu le in po po hretu ka ni hlak a. Lailaka inthawkin hna thil bawk hi minute 3 damin ka tlan tlung zak hlak a nih ka school kai lai. Ka pa thei hi tel tel tu hin chu kan fit ta naw, kha pel pem veng ka hang tlung chu kan thuk phut phut vel tho an ta. Hi ka sang khawm hi lo an fit, an fit ta nan bai tut tut a lan ta. Hin fit ta lo deu kan ni ta. Mihriem hi lo mak ve khawp el. Hei hung upa deu deu a. Hei hratna hung chui deu deu a. Hei thi chu ei ni tin in ei hnei deu deu chu ni la na. Hei naupang lai i ngai ngai lo ei ruolhai le. Bag len deu deu. Tui bawm le fanghma le suna ei fak ding. Khanga ei buoipui lai lai phei dam chu. Lungkhawr ti ieng khawm kan ngai naw na. Tuhin chu lungkhawr met khawm ei en duk el an ta na. Vanglai ni. A chui pei chung ni ding an ta chui pei. Senvon hi kan lo sei lenna ni angin ngaina chang kan um ta naw a chu, ka nu le pa an lo um a, keini po kan um ta naw a chu. Ngaina chang hi tam khawp el a. San chu naupang laia ei tuol lo chaina ti ngai te. Kan tuol lo chaina ve ni hlak a hi phei a hin. Kan tlan phei hlak a. Khi lai. Hai sa hi a bikin an lang hi tung khawm kha. Ieng khawm kan ngai ngai naw. Kan in hi minute 2 minute 3 damin kan tlan phei nawk hlak a na. Mak chu kan lo mak ve khawp el. Hi par khawm hi. Lo sa ta kan school kai laia um dai ta na. He. Lo la um zing a. Hi an lo hang test ve ni. Hi kan naupang laia an dai hai hi um an ta na. Lo upa thei tawl tak khawp el hi ni. Ka la upa ta lo a, upa kan ti ve ta tho a. Naupang laia lo um ding chun chu sawt ve deu an ta. Nakie ta kan sir, kan headmaster pa, Pu Rolawm, a tuola rose par dam kha. Mak ka ti ta la, zani ka hmu a. Kan naupang lai kha rose par kan hmu ngai naw bawk a, takin kha kan phun a. School ṭin le fe tieng, hung tieng ma. Hi hin kan en a, kan tawk phak lo khan an sie a. Nak hi kan ti thei ta la, nal hi kan ti thei bawk. Kei par te lo ngaina mi ka ni bawk la. Ka ṭin le ka school fe hin ka tlan char char khawma ka la zuk en ṭawk ṭawk hlak ang khan. Hi lai tung hi Kawnveng le Hnathil bawk fe pheina kha na. Hi tieng pang hi, hi Ṭauveng tieng kha na. Chun hi tieng pang hi Muolveng tung kha na. Chun hi tieng hi kan school lampui hi Hnathil bawk lampui a na. Chun hi tieng hin New Canaan hai fe suk nawk a, hi lai tak hi lam pathumin an ṭhe a. Ha, pali, panga vel an ta chu. Hi hi Carter kha, hi hi lam saw, Zorum veng fe sukna a nih. Hi lai tung dam hi, ieng khawm kan ngai ngai naw ka ti. Tuhin chu kan thuk ve phi phi ta la ta, tuhin New Canaan tieng kan fe suk ta ding a nih. Hi hi New Canaan. Kan naupang lai khan chu inhmusitna deu ang damin kan insial pha pha ta le, Paite veng kan ti hlak a. Paite hai, Paite veng hai kan ti hlak a nih. Naupang lai khan chu iengkhawm ei hriet naw a, ei lungril a thienghlim a. Na chu ei insuklungsen pha pha khan. A, Ei dit tawk tawk khan a kawk le deng nei lo khan ei lo insel ve hlak a. Tu khawma thupui parang in min lak pek ngai naw a san chu. Hi tieng hin Paite khan lo um ve hlak lei khan in thum vel, chung vel leia Paite veng hai khan lo ti hlak a na. New Canaan. Khu va khu tuikhur khawm an nei a. An ro hi. Tuikhur khawm an lo nei. Ni tui an nei ṭha, Zotui tienga mi tui. Saw tieng tui. Zotui. Zotui tui, tui thiem. An nei bik a hi. Chun hi lai lak tieng khawm khan a um a mi ro chu. Tua vel chun lo nei ta naw hi. New Canaan. Khu va khawm khu tui. Hi lai khan pakhat a um a. Hi va hi. Va tuikhur pakhat an nei a. Hi lai pakhat an lo nei nawk a hi. Kan naupang lai tho hi kan va chu hi. New Canaan hai kan siam hi tui chu ding. Lo suol ve thei bawk kei hlak kha. Mi ṭi nei lo ka ni bawk le. Mi vuk ngam kha chu ka vuk ngam ve pei na. Barik sama, barik samin ka ia ka thei naw khawm a na. Hat tlawng raka mi sie ve el ding khan ka ṭhang ve tawp hlak lei khan. New Canaan tieng pang hi tu khawm ṭi kha ka nei naw tawp a. Ka ruolnu Lalnunpui le tui kan va chawi hlak a na. Zana dam hin. Suna zan hi kan ti ngai naw a. Hoi ve. Ṭin lai, naupang lai. Tun chu, nunghak leng tu lai lo ni ve an ta. Ka u khawm hi nau tlangval, ei naupa na. Nau tlangval lo nei ve der an ta, ama khawm naupang lai a. A khawsakna. Hi lai hin, hi lai tung dam hin, shortcut kan ta, school kan kai kai pha pha le, khan kan tlan tung hlak a nih. Chun saw lai sawn, Senvon field um a ta, field-a hin ball kan va pet hlak a, Zirtawpni hi sport day-in kan nei hlak a, half holiday kan nei a, chun school kan ṭin hin sport day-in kan nei hlak a. Chun hi tieng pang hi. Nakie tan tuikhur umna kha khu va khu tui kan zu chawina hlak a nih a. New Canaan kha la ni zing a. New Canaan, New Canaan. Tu hin lai lak tieng kan hung paw nawk ding an ta. Lai lak tieng le New Canaan inkar hi. Hi boundary saw lai saw nia. Community hall hin a la. Tang kha chu New Canaan a hung ni ve nghal a. Khi lai khin Methodist hai biekin an school le lo um nawk a ta. Saw va saw Senvon Community Hall ning a ta chun hi Senvon Field, Senvon Field hi stadium ang deu a, ball sa ang deu a um a na. Ni hin hoi ve deu. Thlang tieng pang khun tournament an nei pha pha ta le naupang chenga hlaw pawl ball hnawttu ding an siem hlak a. Ball ei pet a suk hi mipui hi. Khawpang hai kan kop tur hlak a hi an lo nam lamang deu dam an lo nawr ta tun chu. Khawpang a tam taluo ta an inkhat a na kan naupang lai khan chu. A sukin a um pung pung a. Khan ei inthung a, puon ei chawi a, thung pha ei siem fawm a. Sukin ei zuk inkhat a la na hi. An field hi chu a len ve ang reng khawp el. Ball ti tawka petna khawp chu lo ni ve ta hi ti. Khu va khu. Waiting shed. Tieng deu deu dam hin lo bawl ve ta. Lo sawt ve ta bawk le. Hi Senvon Field an ti chu ni a. Nunghak le tlangval hai hi lai hin an inkhat a. Thil zawr thei thei khan an zawr a. Serthlum an zawr pha pha lem chun kui lem lem chun field hi tlung vawng hlak a. Ei zu rut nawk hlak a, ball pet lai dam hin ei lo zu rut ve hlak a. An nei ang tawk tawk khan sound box hai an chawi a hin sukin ring thei pang tawp khan ball pet hai le Khawtlang A team khan in ti hlak a. Khawtlang hin kan kop a kan chukin khek khum el hlak a na. Hi lai tieng pang hi lai lak hai chan a na. Hi lai suk tak hi Muolveng hai chan a na. Saw va inkhat saw. Thung pha waiting shed ang deu a. Ang siem saw New Canaan hai chan a na. Hi hi va khel in vawk in ang deu umna saw. Lungtau veng le Pem veng hai chan a na. Ngin muol kan insiem a. Hi lai lak hai tieng a na. Hi lai hin Muolveng hai. Muolveng tieng hi tieng khawm hin Muolveng hin an hung kop ve hlak a. Kan ball kan pet pha chu kan inkhek khum nasa thei a nih. Hi in ep char hin kan um a. Kan khek dan hai chu hril dal ka ti a, turu thei nia. Tlangram ball pet khek dan hai kha chu in hriet ve tho ka ring. Hei. Turu deu kan ni, kan khek dan hai chu khawtlang e team tawk kha kan nia. Ei, insukhlim e ball pet e ti lai lai lo chun thi ngam khawp khan kan ṭhang pei hlak a na. Kha khawte ei nina games. Ei, meaning ei hriet naw zie. Insukhlim ei ni a meaning ei hriet naw zie hai le a lo buoi hlak kan ni lei khan. Lailak, New Canaan, Mualveng ti hai kan insuklungsen rawp hlak a, kan insuol tum hlak a nih. Kha kha. Hei naupang lai chu kawk ei hriet naw lai khan inhawi ei lo ti em em a, insuol ro, suol ro dam ei ta va pang a. Khawtlang a hin ei lo khek hlak a nih. Chun hi community hall a na, community hall an bawlna hin mipui an inṭhung thei vawng hlak a. Hi hai hin tun chu community hall khawm an lo bawl tawl ta, in hai khawm a lo tam tawl ta. Hi Senvon hai community hall a nih, a sung hang lang ei tih. An community hall hi. Hi Senvon hai community hall ni a. A len khawm lo len ve khawp a. Dik tawk chun concert hai khawm an inper ve thei ta ding a nih. Naupang lai khan chu um naw a. Ti nawk ta ngai ti naupang hi. Senvon papui hon ha. Ka pate enga dam en ro kha. Hung ha ro la. YouTube-a hin inlang nuom a le. Remruosang YouTube-a in lo inlang ve ding ha aw. Ka ruolnu pasal saw va saw thumbs up mi hung pe saw. Ka naupang laia ka ruolnu pasal. Hei mi chu ka pui bawk na leng naw kan ta hi. Iman le. Hi Senvon khuo RPC biekin tieng. Hoi! Hi RCI hai ta Standard English School naupang laia ka kaina tho a na. Hi hi. Chun hi AC school ta tlang kan ti hlak a. Lo tlang ta naw, an lo hut thla vawng ta. Tun chu tlang a lo ni ta naw a. Chun hi RPC hai biekin ning a ta kan naupang lai. Aw, hi. RPC hai biekin a nih. Hi hi. Kan naupang lai hin. Hi ka pa a piengthar a. Kum 5 kha hlabo in chowkidar sin ka thaw ding a ni ta. Hi hi biekin a hin. Chowkidar sin lo an rik pha pha le Petromax ka sip ten ten a. Dar ka hang vuk hlak a. Hi lai hin dar an mi sie pek a. Stool le tubo le Petromax sit sa kei ngeiin ka sit a, ka pan sit dan min chuktir a. Hin dar ka hang vuk hlak a nih. Kei hi pasal te nuhmei ka na. Hi va hi kan in hung ni la, hi Pukai in. Senvona building in masa tak an ti kha nia. Hin New Canaan thokin kan hung a. Lailak ei hung paw nawk el ta, hi va hi kan in kha ning a ta. Hi. Kan in. Hi Pukai hai in. Hai ti chun hi Senvon building masa tak khan hriet tlangpui a. Ka ruolhai. Kan ruolhai. Hi kan in lo chu fe hlak ro. Aw, ka nu le pa chun um a lo chu tlung hlak ro kan ti pha pha. Khawlai min in an ti pha pha le khan. Hi Pukai in opposite char kha a nih hi hi. Hi. La bawl zo naw a. Bawl zo. A hnuoia khun an um ta a hi. Ka pa. Ka nu le kan pahni, an pahni chun um a thei tawk a lo bawl ve na. Hi. Pathien zara dam chun chu. Chung tieng chei mawi, hung chei ve ta ngan ta. Kum tu kum zo hman naw khawma, kum thar tieng chu hung zo ta awm tak an nei na. Lai hi Lailak zawl kan ti kha na. Zawl hi lo chin. Mi thina fe ni ta. Hi Lailak zawl an ta, zawl lo um ta ro ka pa ko la kan ta nan le. In an lo hung bawl hnai thei taluo kha lo ni hmel a. Zawl lo um ta naw le. Hi Pukai. Hla phuok. Tlangval Vincent-in hla tam tak a sak pek pa in kha a ni a. Kan naupang lai chu puka hi sam a sei hlak leiin kai bak cheng kan ti hlak a. Kai sam sei an ta ṭhen keini chu. Kai bak cheng kan ti hlak a nih. Puka hi mi fel deu a la na kan naupang lai. TV kan nei phak naw khawma ama ina hin kan en hlak a. Fel thei em em a. An pahnin an nu le an um ve hlak a. Chun naupang hi a mi kei khawm ṭo a, thing her dam TV kan zu en ve hlak a nih. Hi lai lak zawl a na, saw va saw. Activa khel a saw. Kungthil intir an thawk a hung theina kha lampui kha na hi hung an ta, puka in in hmu chun chu hi puka tuol tak kha. Hi kan in a nel ding a na. Ka kha lo theinghil ta ngai naw ro, in zu fe khawmin. Ka nu le ka pa hin an lo welcome zing ding cheu kan ruolhai. Jenny ruolhai kan nih, RB ruolhai kan nih, Elo ruolhai kan nih. Ti inla khan. Khat thei nghal ding. An lo ngaina vawng hlak ding cheu a nih. Ka nu le ka pa hi mi bik an thiem naw a chu mi ngaina bek hin thiem a. Hi hi tieng khi Muolveng tieng fe phei kha na kha na hi hi New Canaan. Hi kan in hi a hriet an hoi. A location hi a hriet an hoi a nih. Hi RBC tieng fe phei na. Hi Muolveng tieng fe phei na. Chun hi kan in a nel. Chun hi lai lak zawl. Hi puka in. Khu va khu MDC Pu Laldisanga in a na hi va hi. Chung vel chu in hung hril hriet vat a ni chu. Ei Senvon nu hin. Ka hriet po ka hung hril a ni chu tun chu. Ei khawm hriet naw khawm tam tak ka nei ta in ka sawt ka mi in an naupang laia. Ka hmel hriet hai in hai dam kha ṭhen ṭhen khan lo insawn ve ta hlak lei khan ṭhen building a lo um bawl ta lei khan. Tuhai in in mani ka hriet ta naw a. Ka hriet thei ang tawk tawk, ka hriet ang tawk tawk ka lo hril a ni chu. Senvona, Senvona ma tawp hi. Senvon khuo hi iengtik lai khawma hin boruok hi organize tawp a. Oh, a ruol pa. Oh, a nu um naw a hi. Senvon suklumtu. Hi RB a ruol pa le. Hi, oh, a dawr khawm a lo nei changkang khawp a hi Senvona chu. Thuomhnaw dawr lo um. Hi. I mask kha kei dawk ro le. Hung in post ro le, ruol pa le in pahnin. Apply ka ka ni hi. Oh, apply naw um naw. Hi Than Than Drinks khawm lo zawr a, Elo hai kha. Zo ṭep an ta. Oh, zo ṭep an ta. Hi, cosmetic hai le T-shirt. Ya, in lu khawm a lo inhoi khek khek khawp el hi. A lo bei nasa. Hi tieng khawm lo bei nasa khawp el. Ama hi Delhi-a zu um char char a. Vairam nghawkna chance a hau ta lo ta leiin hi Senvon khuo hi. Ama mawphurna ngai tawp a, oh, a hlu lum tawp an ta, Senvon khuo hi hlu lum tawp an ta. Vairam kha chu, ai, keini khawma kan unau kan sim tlang le a. Vairama la um chak hai kha chu, ka dem thu ni lo chun chu. Oh, hung insawn kai inla changkangna ding kha. Ha, hi tieng changkangna ding kha vang ka ti kei chu. Delhi ei dit tawk kan ei zu um a Vairam tieng. A tawpa ei umna bawk tieng ei pan nawk a kha. Harsa. Mani umna khan bu khur vat vat kha ṭha. Delhi khan kum iengzam mi zai um? Thaw tal ta kum 14, 15 vel an ta. Oh, i mask kha hung kei thla la. Oh, Delhi kum 14, kum 15 vel um nghawk hnunga hi laia Senvona um hi chu ka ngaisang hle ni kei khawmin. Kei khawm Delhi-a kha chu ka nghawk a ni, ka ṭap ngun a ni, lum taluo dang ka ṭap mei mei ni. Ṭap der bek lo ka na chu Delhi lum taluo an chu ka ṭap ngun a ni. Lai khawm Delhi chau khan glow up thei naw, Senvona um khawm ai ro hi, a lan chai naw khawm an glow up zing tho a ni ro hi. Senvon boruok ka ṭhat taluo. Oh, kha kha ne tlangram tieng hian. Hi chen khawm a zawr ni, hi khawm mi rang dawr ni hi. Oh, hi hi. Tin lai Vaseline a ṭha pang chi kha. Hmu mei mei taluo ni, Vairam a lem tin hmu ta dal thei ni. Keini tlangram tieng hin kan la hmu a. BB fairness cream ti kha. Oh, BB cream hai ang chi kha. Cosmetic, oh. Ana a ṭham. Ka nei dim. A ruol pa le in dawr mek a ni hi, an naupang lai an ni hi. Abraham um sina chu a nu kha Delhi-a tho maw? E, aw, hung suok raw se, hung suok raw se, na hung suok nan barek sama zuk kei tuk tel ding ei ti. An pathum hin an pawl a, Senvon hin organize tawp hlak a nih, seat ṭhatna khawm. Ni tawp hi boruok in charge. Hei, ei hmusit thu ni lo ni hi, Lalsansang khan lo lungsenpui naw sien a. Tulai Lalsansang in boruok in charge ei ti tawp ang deu khan ni khawm hi Senvon an um lai chun boruok in charge tawp an ni a, kap lawm dam dam chun an ni hai hin hui hot tawp ang chi kha. Tulai Lalsansang khawm Churachandpur area po chu boruok in charge tawp a na. Kha ang deu khan ni. Tuhin rest camp tlang tieng kan hang fe ding an ta. Rest camp tlang tieng pang hi kan naupang lai khan helicopter hung thla hlak a. Helicopter hung pung hlak a. Ka pa hai hi VVF an ṭhang lai khan hin kan hang fe hlak a. Ka pa camp-a khin kan hang um hlak a, khi tlang khi an hoi khawp el a, Senvon-a chu hi rest camp tlang hi ka hriet ve ngawi ngawi hlak khan a. Khi va khi. Hoi! Bu em, hi hin. Tlang rama chu chi te ten em hlak a nih. Phai ram tieng khan chu an lak ni khan an em a. An her tawm in an khat a. Khung khun chi te ten an her form ding ding kha. Ṭin hni ṭin thum chau chau an em hlak a nih. Khi khi Senvon-a Salvation hai biekin a na, The Salvation Army. An biekin a nih. Salvation hai biekin ning a ta. Chuanin hi rest camp tlang. Patkung la hmu ngai lo hai. A lo len khawp el hi patkung hi. Senvon-a rest camp tlang te. Lo um a ni ro hi. Patkung la hmu ngai lo hai khan. Kei hawng ka pi ngan thoka ka patkung hmu a chu la len tak hi. A lo len khawp el. A hla an hla tawp ka ring. Khu patkung hmu ngai lo hai khan. Chun hi Atkora. Hi nga Atkora an hung em a. Han hlak zawngna tak takin an nei thei hlak a nih. Atkora hi Mizoram tieng le Churachandpur tieng an hung zawr hlak kha a nih a. Chun saw lai sawn. Veronica. Chik chik te. Iem an ta le idol ṭhangna kha. Manmasi Junior Idol-a ṭhang a. Chik chik te. Sangpui, U Sangpui. A naunu kha. Aw, tling zo lo, tling zo lo, saka tling zo ta naw deu nu kha ni hi vai chik chik te hi lo um a nih. Hi rest camp tlang kan naupang lai a. Kaina tho a nih. Hi tlang hin sipai dam an um hlak a. Kan naupang lai chu ka pa hai VVF khawm an um hlak a. Chun hi lai zawla hin. He, zawla ṭha em em a, hi tieng hi. Thlifim khawm a ṭha. Ram khawm a ṭha. Thli khawm an hoi a. Hi lai ram hnuoi hai hin kan naupang lai ser fak thei. Kim deu vawng a ni lei khan kan zawng a nih. Chun hi hi school hi. Hi PMS High School a ni a. Hi naupang ball an lo pet nawk nawk a. Hi PMS School. Senvon khuo tawpna a na, khi ta kan hang fe. Na kha Senvon khuo tawpna a na hi khawm hi. Khawbul lutna tieng pang kha a nih a. Chun na khi ta kan hang fe na kha. Khi va Zopui tlang a na, tu Vanlang tlang khi. Hi hi. Kan hang fe na kha. Zopui tlang Vengthar tieng kha a na. Na khi ta kan hang fe na kha. Kan hang vlog na tieng kha te, kan hang inkhatna kha hi va. Zoom kha te a. Biekin kha. Hi va biekin kha ni. Hi va kha. Hi. Kan hang umna kha ni a. Hi hi veng tawp. Veng tawpna kha na hi chu. Tlang tieng, tlang veng tieng khan na kha hi. Senvon PMS Junior High School. Compound, compound dang. Compound ho. Khawpel hi an school an tul taka compound a na. Chun khang khum a chun a kita hi pa thlang khum. A lak zur zur a na. Chun hi tieng pang hi. Sawlral tieng lengtu zo bawm so. Romei zam chiai chiai na hieng lang ei te. Romei hang zam chiai chiai a. Hi tieng pang hi Parvachawm ep. Senvon tienga taka Parvachawm ep na kan ka man. Oh, Parvachawm khu kan lang naw man. Oh, khi va khi Parvachawm khu hang zu mai te a. Parvachawm khu hi. Hang zu mai te hi Parvachawm khu kha ni. Hi Parvachawm hai khu kha ni a. Hi tieng hi. Khu va hi lai zau, Senvon zau ning a te ka ring danin. Ka lo um dan khan hi lai khi. Sitam Tuibu mai tina kha ning a ta. Tieng pang hi, hi hi. Zau ning a ta. Khu lai ruong khu Tuibu mai tina kha na. Sitam kan ti hlak a Senvon chun. Kha ni a hi tieng pang hi. Sitam. Tieng pang Ravakot. Tieng pang chu. Hi tieng pang hi Ravakot tieng pang an nawk a na. Hi tieng pang kha. Von naupang hai ball an pet pui ni Jubilee le Sophia le Lalumpuiin. Har tieng pang chu tluk naw hle an te. Naupang lai. Lem tak. Aha. Aha. An neka naupang lai chun lan ti thim ziek. Han khuk chen chau vang vang an pet pui a. An hriselna ṭha tawl khawp a. An than thak a. Ni khawm an len pha pha chu an naupang nun hin lang ngai ve ding a na. Naupang nun ngai naw hi chu tu khawm an um ka ring naw a. Harsa te te khawm an ka naupang lai ti khawm. Hringnun ei hmang seng a. Mi ruok chu, mihriem ei ang naw a ṭhen chu chung a ngai naw tawp khawm chu um tho an ta, mi chu ngai naw tawp khawm an naupang nun kha chu hril ding ei nei seng a. Ni khawm hin an len pha pha le naupang nun kha an hung hril ve ding a na. An dil hai kawla. Hai le ball kan pet a, hi ngai le ball kan pet a lo ti ding an ta. Har thei pep pep a ni chi. Har thei. Nisa lum hnuoia hi ball lo pet tak. Ei Hmar hla phuk thiem han Siktui ka ni lai khan ri lang lo lung ral lang an ti a. Nang le ruol hmun khat leng a rem si naw chun ti kha. An lo phuk nasan. Eini hai, ti ngai te, anni hai hin chu ri lang lo lung ral sin ti kha chu an ti ve ka ring kher naw tu tak hin chu. Kei khawm ka nun, ka naupang nun kha ka ngai hlak a. Naupang nun hi inhawi tak a nih. Iengkhawm a um a, bawi hriet nai nu le pa hai khan ei depend tawp a. Ball ei nei a, pet ding ei nei a, fanghma fak ding ei nei a, suna. Kha kha ei lungawina a ni tawp el a na. Ri lang lo lung ral lang ti kha chu nei naw hle ngan te. Base camp tlang. Ka hrietna. Hi zawl inhawi deu a nih, tlang tieng hi. Naupang laia tuolchaina. Hi naupang te te hai hi. Hung hai ro la. Hai, hung ti ro la. Oh. In nuhai phone-a lo en in ta maw. The Darngawn. Oh, The Darngawn Archive-a khan in lo en ding aw. Lo zong in ta YouTube-a khan. An hung up ding cheu a nih. Iem in hming hai hril ro la. Hei la Kariavan Rolu. Oh, chu chun te ta. Hei chu Saro Tandin. Oh, chun te. Hei chu Wala Rubek. Hei Munel Tuisa. Oh, an fel thei e. Oh, an fel thei e. Hril ro la nang a hmasa ta. Hril ro. Sanglur. Class iengzam in thaw tawl ta? Kei B. School iengtik am in lut ding? Zing nawk maw. Khawlam school in kai tawl ding? Oh, khi va khin maw, sak a khin maw in kai ding. Oh, PMS vawng an lo ni chu hi school, an school tlanga an lo inhmel a na. An upa pha chu hril ding hau ve leng an ti ngai khawm hi. Po hi. An lien pha pha chu. Hi ball khawm kan nei a, kan pet ve hlak a ti ngan ta. Hi rest camp tlang hi an lo ngai ve hle ding. An lo hung ngai ve hle ding tina ni chu. Chun. Hi kan inchung a nih. Inchung. Hi hin ka nun ieng am em a ni, bu dam an lo em a. Tieng pang hi. Hi inchung a nih. Khu lai khu. Lailak zawl an ti chu. Lailak zawl chu hi lai hi na. Hi tieng khi rest camp tlang tieng a na. Hi tieng hi saw va. Saw saw. Lampui saw. Churachandpur a inthawka hung hai. An lutna le an sukna Mizoram tieng an fe ding hai. Lutna le sukna tieng pang saw lampui saw. Hi tieng pang ruok hi chu fe thei tho lem chu ni a, na chu an hmang ngai naw ni, tieng pang lampui chu um ve tho a nih. Senvon Lailak. Hi va hi Pu Lalditsang. Fam ta, Pu Lalditsang MDC a in kha a. Chun hi fam ta Pu Kaidinthang a in a na. Senvona building in hmasa pawl a nih. Chun hi hin, hin ei zuk lak, ei zuk en nawk pei chun hi tieng pang khi lampui vawng. Hi lampui. Senvon khuoa ding chun main road tak a na hi. Hi tieng lampui hi fe chun Muolveng tieng, Lungtau veng, Vengthar tieng lampui a nih. Khaw sawt khawm a um hi. Hieng tieng pang hi kan chin lai chun inhnelna kan hmang hlak a na hi kan pan thlang, pan thlang lai hi. Hi lai hi. Lai suk khawm aw. Lai hai. Pan thlang. Inhnelna camp dam kan bawlna hlak hai kha a na. Chun hi hi ka nu le ka pa zawngṭa lo phun a na hi. Lo ra tar a nih, zawngṭa inhnik an in ta hi. Hi en inla hi, zawngṭa, ṭa lim ni awm tak a nih. An sang a. Ka lei khan ka va hnai nuom naw le. An sang ta lo bek bek. Ka lun hai. Chun hieng tieng pang hi chu ka hril ta ang khan Lailak a na. Hieng lai hi Lailak khawm hi building in le in thar le a lo um ve nuk tawl an ta. Senvon hi khaw inhawi a na. Road, pakka road tlung lem sien la chu. Hi nek hin an hawi nawk zuol ding a na. Senvon hi electric khawm hi an nei ta, kan chin lai chun electric khawm a um naw. Zana hin chu Senvon khuo hi chu an thim khup hlak a. Solar plate le light nei khawm kha vang khat te. Che thei deu, insung khawsa thei deu hai naw chun chun nei ngai naw nih. Tuhin chu electric a tlung ta a, electric hi tu thusamin regular bek bek sin, naw sien la khawm. A var zan chun le en nuom a um ve a, khuo khawm a mawi ve ta a. Khuohai khawm a zana electric a, a khuo view ei hang lak chun chu mawi ve khawp. A mawi ve thawk khat ta. Khaw danghai laka khawm insit a um ve ta naw ni tiin ka ti. Chun keini hi vawizan tieng Churachandpur tienga hung kir nawk kan tum a, san chu kei hi B.Ed exam lai ka na. Ka lei khan la zo lo. Kan unaunu Irene, hun lo taka a mi lo thisan thutna leia hi hi kan la hung insiem fawm a. Hmawsaruma a ruong hnawta hung kan ni lei khan keini kan fe nawk vat ding a nih. Vawizan tieng hin fe kan tum dawn a nih, Pathien zara dam chun chu vawizan tieng kan suk chun chu Churachandpur chu zingkar dam taka, tlung taka kan fe chun lungthai awm tak a na. Chu chun hi hi, hi va tlang hung inlang hai Mizoram dai an ta aw. Senvon-a inthawka hi tlang hai hung hai pu pu hi an chi hi an tlang hai hi Mizoram tlang an ta. Hung pu pu Mizoram vawng a nih. A hnung tienga chuong pawlhai an chuongna ni hei en ro, khum ang el a nih. Mattress hai le lukham hai le an sie vawng a nih. Papan hi lai hi ni, hi lai tak hi step kai tungna ding, a chung kai tungna dinga a tina lai chu hi lai tak hi ni. Lai hi maw. Feet 8, feet 15 vel am a ni ding, feet 8, feet 10 vel am a ni ding, hi lai kar taka inthawk hin hi lai hi step-a kai tungna ding siem ding a ti ni chu. Chun hi lai khawm hi veranda inthawkin ka um a, hi lai hin veranda ni chu ka umna hi. Lai. Hi veranda ni nge ta. Chun hi lai hi common room ding. Hi lai tak hi a hril dan chun hi lai hi common room ding a ti ni chu hi lai hi. Hi ka zuk lutna hi ceiling fan khawm a lo siem a hi. Lai hi kan in common room ding a ni chu ka pa hril danin. Lai hi, hi tieng hi tul tieng tukver ning a ta. Chun hi common room le an room, anni bedroom ding. An room pakhat um a ta. Chun hi tieng kawtkhar hi kitchen kawtkhar ding a ni chu. Lai hi kitchen ding ning a ta. Lai hin gas stove ti vel, Pathien zara dam a le gas stove ti vel siem an ta. Hieng lai hin, chun hieng lai hi sur an van puk kar a hi. En inla hieng lai hi sur ding ning a ta. Chun putty khawm la kat lo a na. Chun hieng lai hi zingkar tho phat a insawp velna ding, hmai phina ding ning a ta. Chun lai hai insawp wash basin sie ding a ti a, chun hi lai hun hi Sintex siena ding a ti a, cross ang deuin a siem a. Chun hi lai hi bathroom ding, hi lai bathroom ding, hi ta bathroom khawm hi duthusam ve, hieng lai khawm hi a lien ve tawk a bathroom ding hi. Hieng lai hi bathroom um a ta, hieng lai hai hi bathroom umna ding chu a na. Chun hi khel char hi ek in a ti a. Hieng lai hin ek in. Ek in hi commode a ṭha tak a ti a, a thlanga Churachandpur-a hung lai. A hmang tum ta rak naw am a ni ding, European hmang ding a ti nawk ang reng an ta. Hi lai hi anni room-a inthawka ek in zuk lutna ding hi lai kawtkhar a nih. Hi taka inthawk hin khan. Sawng tieng saw common room ding a tina kha a. Saw ceiling fan umna hnuoi lai saw. Hieng lai hi veranda, hieng lai hi veranda ding a ni chu. Lai maw. Chung kha maw. Am maw. Lai Senvon khuo main road. Chung lai. Rodingpui. Rodingpui. Hung inlang rawh.